Dominus vobiscum. Et cum spiritum tuo. Deus, qui proprium est miseribus empere carcere de tuis exeramus, pro anima famili tui divini, cum hodie de hoc saeculum migrarius isti, ut non tradas iam in manus inimicine que obliscaris in fine, sed iubias eam a sanctis angelis suscipi, et ad patriam paradise perduci, ut quae in desperavit et crediti, non penas infernis sustiniat, sed gaude aeternibus vitae, per nominem nostrum Iesum Christum filium tuum, vide cum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Thessalonicenses. Fratres, nolumus vos ignorare de dormientibus, ut non contristemini, sicut et ceteri quis pem non harem, di enim credimus, quod Iesus mortus est et resurrexit, ita et Deus eus, qui dormierum per Iesum, aducet cum eo. Hoc enim vobis dicimus in verbo Domini, quia nos qui vivimus, qui residuis sumus in adventum Domini, non breveniemus eus, qui dormierum. Quoniam ipse Dominus in iussu, et in voce arcangeli, et in tuba Dei descendet de celu, et mortui qui in Christus sunt resurgent primi, de inde nos qui vivimus, qui relinquimus, simul rapiimur cum illis in nubibus obviam Christo in aera, et sic semper cum Domino erimus. Itaque consolamini invicem in verbis istis. Thank you.
De fratres ut nova vestum sacrificium acceptabile fiat ad Deum Patrem omnipotentem. Ave, Deus, Adão, Minuto.
Thank you.
Omne Santo Sancte Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misericordia vestri omnipotens Deus, et misericordiis vestri nunca potest inter terra. Amen. Domine nostrum, Domine nostrum, Amen.
Adam, amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, in vitam aeternam, amen. Thank you.
et nos inducas in tentatione, sed libera nos a per Christum Dominum.